Regional. Nakasaganan ti La Union Police Provincial Office ang mangipakat tinaiget a seguridad para iti masungad a Holy Week 2026 iti entero a probinsya ti La Union. Indaulwan ni Police Colonel Redentor C. Olsano, Provincial Director iti La Union Police Provincial Office, iti command conference nga natendaran ti amin na Chief of Police iti probinsya, tapnoy presentar kenkwana ti bukod da a deployment plans. Daytoy ket may sa awagas tapno masigurado ti umno pa naka-deploy dagiti kameng ti pulisya kadagiti kangrunaan a lugar kas iti simbaan, transport terminal, kangrunaan na kalsada ken pagpasyaran digiti adu a turista. Napateg ti police visibility operations kadagiti natao a lugar tapno malapdan ti krimen ken mataginayon ti urnos ken kinatalged ti publiko. Nakasaga na met 10 ti operational team a pakairamanan ti 27 a personnel para iti standby team. Sa 10 upat para ti Baywatch operations nga agbantay iti igit ti baybay. Sa 10 upat a quick response team amang sungbat kadigiti insidente. Ken sa 10 upat para iti search and rescue operations nga alerto no adda dagiti madi a pasamak. Pati digiti personal manipod ti Regional Office La Union Police Mobile First Company ken daduma pa a support units ti Philippine National Police ket nakasagana pa yan amang ipaay ti augmentation no adda ti panagkurang digiti personnel iti sumagmamano nga estasyon ti pulisya nang runa kadigiti lugar a manamnama a pagturungan ti adu a turista. Agtultuloy met ti may patungpala checkpoint operations kadigiti kangrunaan na kalsada ken national highway kas paset ti crime prevention ken road safety measures. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.